Pernah gak sih kamu batuk, pilek, dan demam tapi mikir, nanti juga sembuh sendiri kok. Eits, tunggu dulu. Gak semua flu itu flu biasa loh. Yuk kita ngobrolin kapan nih harus periksa ke klinik. Kadang kita ngerasa cuma batuk pilek biasa, padahal bisa jadi itu infeksi saluran napas. Apalagi kalau kamu ngerasain gejala kayak demam lebih dari 3 hari, batuk yang makin parah, sesak napas, atau badan selama sangat. Nah, kalau udah kayak gini, mending langsung cek ke klinik. Tubuh itu pintar kalau dikasih gejala. Itu sinyal. Misal, demam tinggi terus menerus, nyeri tenggorokan sampai susah makan, lalu pilek disertai sakit kepala berat. Itu alarm, jangan diabaikan, karena bisa jadi gejala awal infeksi bakteri, sinusitis, atau bahkan DBD kalau di musim hujan. Kenapa sih harus cek ke klinik? Tenang, gak cuma dikasih obat kok. Di klinik kamu juga bisa konsultasi langsung sama dokter, cek lab kalau dibutuhkan, dapat diagnosa yang tepat biar gak salah obat. Apalagi di klinik guys ada layanan lengkap, mulai dari pemeriksaan, edukasi, sampai tidak lanjut. Jadi tenang. Jadi daripada nebak-nebak penyakit mandiri, mending cek beneran. Batuk, flu, demam, jangan tunggu parah baru panik, karena sehat itu investasi, bukan untung-untungan. Gitu ya teman-teman. Jika teman-teman ingin mendengarkan podcast ini lebih lama lagi, teman-teman bisa juga untuk subscribe atau follow YouTube Klinik Pratama Triangle Sehat agar teman-teman update nih mengenai info seputar kesehatan, atau mungkin teman-teman mau tanya di kolom komentar juga bisa, nanti kita bantu jawab menggunakan video juga. Jadi teman-teman bisa berlangganan di channel YouTube Klinik Pratama Triangle Sehat, karena subscribe itu gratis. Jangan lupa like juga atau share video ini ke teman-teman semuanya agar info kesehatan ini lebih menyeluruh ke orang-orang sekitar teman-teman juga. Gitu ya teman-teman.